Hie is get oet vandaag. Hie is get oet. Kiek, let op wat 't vandaag geef. 't Is ein volle sjolierecarnaval vandaag. Stadsprins Bart de Tweede. En leef Rottumerings en Rotte. 't Grootste jaor, 't grootste vastelaovesjaor volges ós al. Bart en Leon mit de Sjlager 2017. Wae, oh wae. Alles van zeer. Laat die vriendjes pakken. Jongens, wat vind je ervan? Bart de Tweede, leve Bart de Eerste en Leon de Eerste. Ja, bravo! Hallo, hallo. Es se d'r nog neet bis, dan kóm d'r her. De Tweede. En noe allemaol. Wae zal, wae zal 't waere? Wae krieg die pas? 't Grote verre van de stad, de aankomst. Wae zal hie op de allerlètste wage staon? Wae, oh, wae zal 't waere? Wae krieg die pas? 't Grote verre van de appelsiene. Schiet 'r op en maak 'r op en 't is 'n Ja, wat allemaol. De leukste dronken. Geweldig. En bèr steit vol, 't is gezellig. Fijne vastelaovend same. Hoi!